Prospan sirup merupakan obat batuk herbal digunakan untuk membantu meredakan batuk berdahak. Untuk dosisnya dapat digunakan mulai dari usia 1 tahun hingga 5 tahun, 3 kali sehari 2,5 ml. Untuk usia 6-17 tahun, 3 kali sehari 5 ml. Untuk dewasa, 3 kali sehari 5-7,5 ml. Kocok dahulu sebelum digunakan. Apakah prospan sirup dapat digunakan ibu hamil? Prospan adalah obat batuk yang berisi ekstrak daun ivy. Daun ivy mengandung sedikit emetin, yaitu suatu zat yang dapat merangsang terjadinya kontraksi, sehingga tetap tidak direkomendasikan untuk digunakan oleh wanita hamil. Untuk harganya dapat diperoleh di apotek dengan harga Rp85.000.